Мускав трассин Ҫӗрпӳ тӗлӗнчи лаптӑкне хӑҫан юсаса пӗтерӗҫ? Ӗҫсем мӗне пула тӑсӑлса кайнӑ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Строительсем ҫӗнӗ трасса ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул юсакансене ҫанталӑк та пулӑшса пырать тейӗн. Ҫитес вӑхӑтра асфальта сарса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллеве ҫумӑр кӑна пӑсма пултарать. Атӑл ҫул-йӗр управленийӗн юсав уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Немов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулӑн сулахай енне авӑнӑн иккӗмӗш ҫурринче уҫма палӑртнӑ. Анчах та ку ҫула ҫу кунӗсенчех уҫмалла пулнине те манмалла мар. Управленире ҫак ҫитменлӗхшӗн хӑйӑрпа вак чулпа тивӗҫтерме яваплӑ организацие айӑплаҫҫӗ. Ку материала Чӑваш Енре хатӗрлеменнипе ӑна чукун ҫулпа Челябинскран тиесе килмелле пулнӑ. Анчах та хӑвӑрт илсе килейменнипе ҫул сарас ӗҫ те чарӑннӑ. Хальлӗхе вара Ҫӗрпӳрен тухнӑ ҫӗрте пӑкӑсенче ларма тивет. Ҫак ҫитменлӗхе ҫӗнӗ ҫул кӑна сирме май парӗ. Ку вырӑнти трасса сарлакӑшӗ ултӑ йӗрлӗ пулӗ. Кайран вара халӗ ӗҫлекен трассӑна ӳсӗҫ. Кунти асфальта сарма, кӗпере юсама пуҫӑнӗҫ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене вара подрядчиксем сивӗсем пуҫланиччен пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.